Pangkanyo babulu. Pangka babulu. Pangkanyo babulu. Pangka babulu. Masuaknyo manyonggiang. Masuak manyonggiang. Katuju bana induak-induak. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sahabat Ajo Lamiak di mano pun barado, basobok jo ambo baliak di Ajo Lamiak Official. Kali ko ambo ndak lo surang lo, baduo lo baliak, yaitu basamo Samsudin. Samsudin apa? Itu siapa? Panjul Uye. Kapatang ko lah kito buek episode teka-teki part 1-nyo, ya. Batua. Ah, kini ko kito lanjut lo liak part 2-nyo. Batua. Ah, ba, ado teka-teki dia? Ado. Ah, sia mulai dulu? Ah, sia mulai dulu? Ajo mulai dulu. Ah, dek karano channel awak tu mulai deh. Iya. Jadi malah sanak, ayo, ko ado teka-teki ciek lai. Disabuik sakali, nyo ndak lamak doh. Disabuik sakali, nyo ndak lamak. Iyo, disabuik duo kali, lamak. Ah, dek Panjul. Disabuik sakali, indak lamak. Disabuik duo kali, lamak. Lamak, yo. Iyo, a kiro-kiro? Iko teka-teki ko lacuk tadanga ro ko jo. Iyo, berarti nan awak manyabuik kan sakali ko baru. Ah. Indak lamo-lamo ro sabuik lah. Apo? Onde-onde. Lah, onde-onde. Iyo, kalau disabuik ciek, onde tu ndak lamak lah. Kalau duo kali, onde-onde tu lamak. Takok deh, sanak. Iya. Buliah ajo dia. Takok deh, iyolah. Ah. Nan lain. Ah. Kini awak teka-teki ka Jo lah. Teka-teki awak mode ko. Ah. Ko ndak ka kida ko Jo ah. Iyo. Bunyi ka kida. Iyo, cubo tu. Takok teka-teki dek Jo. Ah. Teka-tekinyo mode ko. Ah. Pangkanyo babulu. Hah? Pangkanyo babulu. Pangka babulu. Masuaknyo manyonggiang. Masuak manyonggiang. Katuju bana induak-induak. Ko carito lain ko, ko nan manonton, ko teka-teki apo ko? Iyo, teka-teki ko. Teka-teki positif, dak ado negatif doh. Pangka babulu. Masuak e manyonggiang. Pangka babulu, masuak manyonggiang. Katuju dek induak. Katuju dek induak-induak. Apo tu? Ko serius agak kida, Bang? Nah. Sagan wak jo penonton wak, ah. Indak, serius. Angin-angin. Kau dah lamo-lamo dah. Iyo, agak sulik kini ko masalah. Apo tu? Ah, ringin lah. Ringin. Apo? Capek nah ringin ya, Pak. Iyo, agak error, Pak, deh, gitu. Serius ko? Serius. Apo tu? Jadi, caritonyo, teka-teki mode ko, pangkanyo babulu, masuaknyo manyonggiang, katuju induak-induak. Apo tu? Urang batanam padi. Hah? Urang batanam, apo urang batanam padi? Yo, urang batanam padi kan nyonggiang, yo. Bani tu kan baurek, tu bulu, eh. Tu tanam-tanam tu nyonggiang, induak, cok. Jadi, tanam, urek itu bulu, gitu. Tak takok jo lah. Nah, nah. Alah, jo lah, eh. Alah, eh. Ah. Alah, Pak. Ade. Nah. Nah. Kalau maambiak e payah. Ah. Alah dapek babuang lo. Ah, tu. Maambiak e payah, alah dapek babuang lo. Ya. Iko gak apo teka-teki jo ko, Pak? Ndak ado ngeres lo. Iyo, tapi gampang anak e nyo. Apo? Tu teka-teki masih sekolah TK tu mah. Iyo, kok tahu apo? Ini kan galak. Penasaran jo? Iyo, kok tahu apo? Pak sabuik elok-elok lah. Apo? Wah, jadi doang. Bagus juga. Iyo. Payah je pikia, eh. Alah, dapek macam mana, eh. Iyo, payah je pikia, dapek macam tiang tu. Takok tu dia baru senang. Nak main teka-teki jo lamiak tu senang. Ah, lawak lah. Ah, kini udah ko jo, ah. Ko dak ado ka kida-kida jo, kida malu jo penonton. Iyo, iyo. Masuak e tagang jo, tagang satagang-tagangnyo. Satagang. Iyo, masuak e tagang, tagang-tagang gua. Gitu. Kalua isuak e lai. Ko ka kida, bah. Hah? Masuak e tagang kan, kalua isuak e lai. Ado jo. Tagang kalua isuak e. Iyo. Urang mano? Urang maabuih sayua e. Ndak. Sayua tu ado lisuik mah. Ko yo tagang satagang-tagang bana ko ah. Batang keladi. Ndak, tanggal 5 ndak tu mah. Yo kan iduik tak anu tu, tabang tu, diambiak-ambiak angin kan. Ko kalau lah mati, ko lah iyo kan. Ndak, tu ndak masuak tu doh. Tu iduik namonyo tu mah. Nyo masuak tagang. Ah, kalua lisuik. Kalua lisuik. Yo. Angin-angin. Apo? Taniang jo lamiak. Angin dingin. Oh, no. Eh, takuik je awak nyo. Gampang je awak nyo. Dingin. Dingin jo. Yo. Dingin jo, yo. Ah, apo? Jadi, ah, tadi? Masuak e tagang. Tagang mano ko? Kalua lisuik. Apo tu? Urang makan tabu. Baa urang makan tabu? Tabu kan tagang dek nyo tu, mari kunyah-kunyah tu dah kan. Ngalah kunyah-kunyah, aku tu lisuik kalua, eh. Ai, gila, Bang. Iya, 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 iya. Sampah ni buang urang kan tu lisuik, leh. Eh, iya, iya, iya. Kicuah-kicuah aja awak ni. Ah, ajo lah, ajo lah, ajo lah. Awak ajo lah. Tahu rel kareta api? Tahu. Baa kok rel kareta api tu bahagia kareke tapi ka tapi atau di tangah, gitu? Baa kok rel kareta api tu diagiah kareke di tangah-tangah, di tapi-tapinyo gitu yo? Ko teka-teki baru gini ko, ah. Tadi ko lamo-lamo. Ah, baa kok rel kareta api tu diagiahnyo dek urang kareke tapi ka tapi, eh? Tangah-tangahnyo ado kareke lo. Iyo. Alah. Ayo, kalau ko yo dak tahu dah. Dingin, dingin. Nah. Dingin, Wak, dingin. Dingin. Dingin, Wak, eh, ko, Wak. Dingin, Wak. Manyerah? Nyerah, Wak. Ha. Baa kok diagiah urang kareke tapi tapi, eh. Ah. Tio kareke diagiah urang tapi tapi, eh. Kalau ameh diagiah urang tapi ka tapi tangah, eh, tu diambiak urang. Iyo kan? Kareke dak ado diambiak urang. Iyo, iyo, iyo. Tidak, tidak, tidak. Masuk kan? Tidak, masuk, masuk, masuk. Alah. Ah, iyo, dak tapikia dah, Wak. Iyo, iyo. Iyo, kalau ameh tu cara, ameh tu cara buik dia urang. Iyo, iyo, iyo. Apolah dia pikia lah, yo. Baik. Alah, teka-teki baliak, Wak. Ah, ko ah, teka-teki, Wak. Apo? Dicaliak jauah jo, Wak. Ha. Caliak jauah, Wak. Ha. Bantuak urang galak bantuaknyo. Bantuak urang galak. Iyo, caliak dakek bantuak urang banyak berang bantuaknyo. Ado juo tu. Urang ko? Hah? Urang. Caliak jauah bantuak galak bantuaknyo tu. Dicaliak dakek bantuak berang bantuaknyo. Urang tanggiang. Tanggiang. Urang tanggiang ko urang galak yo, patah gigi kalua mah. Eh, urang tanggiang. Ndak. Ndak takut. Urang tanggiang ndak ado? Ndak. Eh, urang lain. Bisu. Ndak. Ndak. Ndak, ndak ado. Tuhan je. Eh, yo, pokok nyo tu caliak jauah bantuak urang galak, caliak dakek bantuak urang berang tu, yo. Yo mah urang tanggiang. Ndak, salah. Tu aja. Lah ingin juo ko. Ingin. Oh. Urang sak cirik. Bang, urang hubungannyo urang sak cirik? Iyo, iyo, iyo. Kau dakek bantuak urang galak, bantuak urang berang tu, yo kan? Caliak jauah bantuak urang galak tu. Oh, nyo majan. Iya, iya, iya. Nyo majan. Iyo, iyo. Eh, nyo nak tapikia awak tadi tu. Alah, alah. Ah. Dikalah awak. Dikalah, kalah aja. Ramen tibo tu. 3-1 main lah. 3-1, eh. 3-2 lah. 3-1. Ah, iya, iya. Ah, iyolah, sanak. Ah, itulah dulu teka-teki dari kami baduo. Ah, Dina, Dina. Ah, besok masih ado episode-episode selanjutnya, ya. Ya, untuk dunsanak-dunsanak nan manonton ko, ah, kalau ado teka-teki kan, misalnyo agak lucu lah, agak-agak, ah, buninyo kakida, tapi hasilnyo positif. Iya. Ah, tolong diimbau atau di-DM Ajo Lamiak, ako teka-tekinyo, jan di komentar. Ah, kalau di komentar tu cukuik yang positif-positif je. Iyo. Yang semangat kami mambuek karya. Nah, ndak usah komentar, kalau di komentar tahu urang ndak lamak jadi lai. Iyo, mukasuiknyo tu di komentar tu, komentar yang elok, mantap, gitu lah. Ya, semangat, Pak, kan? Iyo, iyo. Itu je, Wak. Jadi, kok ado teka-teki, apo ko tu sanak-sanak awak ko, nyo DM nyo, ko teka-teki suah masuakan ko, kan? Iyo. Ha, bisuak dimasuakan teka-teki tu. Kami tunggu ide-ide cemerlang sanak sadonyo, di mano pun barado, ya. Oke. Ya, kiro-kiro itulah dulu, ya. Iyo, iyo. Ah, Samsudin. Oh, iyo, Pak Jul, ya. Ah, iyo. Itu ya. Jadi lah, tapi wak muka. Ah, cik jadi. Oke, dunsanak kasadonyo di mano pun barado, mudah-mudahan dalam sehat walafiat kasadonyo. Amin. Ah, intinyo di dalam keadaan mode ko kini ko, dalam pandemi mode ko, dalam wabah mode ko kini ko, Ya. jan lupo ka mano-mano pakai masker yo, sanak. Ya. Jan ragu-ragu untuk malalui polantas-polantas atau razia, tempat razia, tempat, apo namonyo? Pemeriksaan. Pemeriksaan corona. Iya. Jadi tahu di situ ditembaknyo kan niang awak, tahu awak bara apo awak, suhu awak, Iya, betul. Bara keadaan awak. Betul. Nah, jadi intinyo awak samo-samo berdoa, semoga virus ko capek ilangnyo, Amin. baliak awak ka normal awak baliak. Amin. Ah, intinyo jan lupo pakai masker. Ya. Waspadalah. Oi. Waspadalah. Itu Bang Napi itu, ya. Tetap produktif dan berpikir positif. Oh, ya, betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.